Anti-aging mari lainana sizinariba collagen singi manungda marine collagen di atenba matamda haksangda kanaba pi. Plant-based collagen na piba kanaba na matam changi haina expert sing na fongdurakli. Expert singi report matungina collagen haiba protein makalasi unsa sama madi khujinda natana saruda sukanaba pi. Chahi yam khalakpagi matungina haksangda collagen puthokpa hantharaktuna unsa khuijinba chonthaba thokpada natana samsu mapangal sontharai. Nungsagi maisha pollution stress amadi machi oiba chinjak chaba watpana chahi kun manga hek surakpaga mioibagi haksangdagi collagen mangba haurai. Matam asidagi hauna skin care loba mi singdi skin care gi routine da collagen supplement sizinaba haurai. Marine collagen asi nga gi maku amadi unsadagi puthokpa mioibagi haksangda yamna laina subsinba ngamba collagen makhalamani. Marine collagen asi hapta nipan dagi tarani thoi fauba chang naina sizinabana saru amadi khujin mapangal kan khathanbata natana unsagi elasticity hengat handuna unsa khuiba hanthahali amadi thot nauthohali. Plant-based collagen asina vitamin, mineral amadi amino acid tagi semba collagen makhal amani. Plant-based collagen da vitamin C, zinc amadi copper nutrient yawi. Collagen makhal asida yawba antioxidant aduna unsado oxidative damage tagi ngakthokuna hakchangda masagi collagen sungbada mating pangi. Maram aduna sanga chaba mi singna marine collagen sizinaba yai aduga mana masing chaba na plant-based collagen sizinabada akaiba amata leite haina report asina makhatari.